Malawi Electoral Commission wina afune asafune ibwera ku Blantyre chakwera nacho samakampani kupitisa kuliro palibe anachita madukudu. Tikudabwa lero ndi make chairperson Anabel 2023 chifundo kachali anavomereza order from Chakwera. Kodi zimaya amene vuto lake ndi chani? Is it because ndi mwana wa John Tembo, president wakale wa MCP? In addition, HRDC imango yang'anira Chakwera akusankha anthu abanja limodzi ngati nduna. Ndiye kunali ma advisor osawerengeka ku State House, ma minister of education paka awiri. Tafera kaye Nyamata. Ku minister of energy kunali Ibrahim Matola. Ku minister of mining kunali Kamacheke. Leo Professor Peter Mutharika watenga monduna omwewo minister of energy Jean Matata, minister of mining Tokotembo. Munhaya Chakwera ma minister amene wanalipo and HRDC now kajit. And today akuna kuti ayi TPP ikuoloka ndalama. Timafuna tuwapemphe HRDC ayambise chipani ndikuima maparo chifukwa we are tired of their nonsense. Aliyense dziko muno kakhale mwana wa zaka zitatu amadziwa kuti HRDC ndi branch ya Malawi Congress. Amalekera kuyankhula nthawi imene ndege inagwesedwa chikagawo. Amalekera kuyankhula dziko muno anthu amaja chitedze bwanji sanayankhula. Malawi polisi inayopanda mphamvu Mutharika Chakwera kunali azikwanje koma HRDC inokhala chete. And today APM akukonza dzikoli ndewo akubwera ndimatuza kuti ayi APM akuononga ndalama zamako. There is an operative imene kupanga run an online TV akumayicha kuti Bakili Muluzi TV. Ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha wa Bakili TV. Ndiye pali anthu ena olephera akumana kuti TPP ndiyokhomere. Nkhani imeneyi tinayamba kuimva 2009 koma 2014 anthu okhomera omwewo analola atupere Muluzi mwana wa former president kukhala nduna. Tinazoona 2020 Tosa Alliance ma president 7 analephera kupeza udindo. Komano anamenya kampeni ya Chakwera 2020 atupere 2014 amanyoza DPP akuti agenda for change ndipo analuza. Koma anthu okhomereraja anamulola kukhala minister. 2020 anamulolaso kutenga running mate. 2025 okhomera omwewa analola Jane Asa, a nobody in politics at that time. Tinezoona Jane Asa in 2025 was a nobody in politics. 2019 history mukuidziwa kale. Ma primaries anagwa ndi chimulirenji koma anakhala running mate. Pomaliza tipereke chenjezo kwa MCP. Siyani kupha Malubino. Zaka 31 mwakhala mukusowesa Malubino mdzikomo ndikumatuza kuti Malubino samafa kwa mangosowa. Zaka 31 Alubino akasowa pa khomo akadandaula apa weniya amene akuti usadandaule Alubino samafa kwa mangosowa. Panopa MCP mukumaphada Malubino ndikumanamizira anthu ena. This must come to an end. Ndakhala ndikunena mobwerezabwereza a parliament ofuwa kukambirana tithese chipani cha Malawi Congress. A parliament muchita chotheka kumeneko Suleiman ndi anzako chifukwa mukapanda kuchita zimenezi kutsogoku we will do it. Parliament imene tikadzaitenga ifeyo tidzathesa chipani cha Malawi Congress chifukwa anthu amenewa zaka 31 akhala kupha Malubino ndikumatinamiza kuti ayi Malubino samafa koma mangosowa ngati angelo zaka 31. And today akuphada Malubino ndikumanamizira anthu ena. Inu munaona nthawi imene mama wa Chakwera Malubino samaphedwa kungomuka mboma ayambaso kupha Malubino ndikumanama kuti ayi Malubino akuphedwa ndi aboma. Kodi boma lingamapha anthu ake akwesa kongeresa? Boma limene limapha anthu ake ndi la kongeresa ayesa akudzawa Malawi. 2021 anaphasa Dikimia. 2024 anagwesa ndege kuchangawo amafuna zawo chilima koma ndikupha anthu 9
amafuna munthu mmodzi Saulo ngamene amafuna akuti ayi tinagwirizana 5 years ndiye 5 years ndikufuna tipitirize ne Lazaro amene timugwese ndege koma nayi wala kuti mu ndege muli anthu ena 8 osalapo koma Malawi Congress ilibe chisoni anagwesa ndege kufuna kupha Saulo chili anapha anthu 9 so aliyense kumalawi kuno amadziwa kuti chipani chokupha ndi Malawi Congress Party zaka 31 mwakhala mukupha Malubino ndikumatinamiza kuti Malubino samafa koma amangosowa ngati angelo. This must come to an end. Chifukwa tikuona kuti apaso mwakhazikitsa gulu mukufuna muzipha Malubino for political reason. Parliament tithandizeni kuthesa chipani cha Malawi Congress chifukwa Malubino adzakhala otetezedwa m'dzikomo tikadzathesa MCP. Akuluakulu, history is the best teacher. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Abakili TV muzikamba za mbuyo. Koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Abakili TV.